الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ar mustamiin hadarat, fordanocin maa boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziyar mojlis ibár maze onorar muntu babun fi ahkamil wudu, wudur babote kessú masala masali ahkam ókkol boyan gora zaibo. Uggwá kitab Al Mulakhasul Fiqhi, ibáttun loiliyaré hoiyum inshallah biiznillah. Te Allah tabaraka wa taala añáre onora beggúnore toufik douk, zendilla gorí córiyotor maze wudur masala masali wared óiye, héndilla gorí añára cíkiyaré amol goríbolla, ar báiyaré cíkiyaré Allah añáre beggúnore toufik douk. Tóile báiyain, añár fordanocin maa boinain ól, foila cúrur maze wudur babote hotá hoilé, wudur zibá Kuran Córifor maze Allaye ayat zikir goijjé, íba zikir gorar munasib. Te Allaye zikir goijjé de, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Ayat ibár maze Allah tabaraka wa taalaye boyan goijjé de, añárar uore Allaye wudure wajib goijjé. Yar baade hon hon ada ókkol, hon hon de asé gaar maze hát ókkol dúa foribó wudur maze, yiáno boyan goijjé. Ar hon hon musa gora foribó, yiáno boyan goijjé. Hoddúr hoddúr dúa foribó, yiáno boyan goijjé. Tóile báiyain, ehón añárattú zana foredde, wudur hodún corot asé, ar hodúgga foroz asé, ar hodúgga sunnot asé. Tóile iín beggún borabor goríyaré añárattú uzu gora foribó. Cúrut adde foroz iín hámaha, hámaha aá foribó. Ziín sunnot asé, híin zudi nuaileyó uzu ói zaibó goi, lekin cúrut adde furuz ziín asé, híin zudi nuailé uzu sóiyi noóibo. Tóile ere bútore foila cúrur maze shurut al wudu. Shurut al wudu óilde foila cúrur maze al Islam. Uzu sóiyi óibolla buliyaré musolman ówa foribó. Yar baade al aqal, dui nombor maze aqal táka foribó. Tin nombor maze wat tamyiz, mane uggwá gura fua, ebbere fua íbaye pak adde napak tamyiz gorí nofaré de, endilla ódde óile íbattú uzu sóiyi noóibo. Hámaha íbattún aqal eddúr táka foribó, ziyánor zoriya íbaye tamyiz gorí fare, forok gorí fare. Aqal táka foribó, tamyiz táka foribó, wan niyya, udur maze hámaha niyot gora foribó, íba uzu banaidde kiyólla, nomaz foribólla. Héndilla hoiyaré uzu bana foribó, zudi thánda hásil goríbolla, yá noóile oinno gaar maze sáta sáta goijjé híinore hótom goríbolla, hé niyote goijjé de íba diyaré nomaz fori nofaribó. Yar baade fañs nombor maze faní uwá pak ówa foribó. Só nombor maze faní híba mubah ówa foribó. Faní pak faní faiyó, lekin faní híba mubah noó, uzu noóibo. Keén? Honikóttu hári loiyé de faní, sur gorí loiyé de faní, héndilla ódde óile inor zoriya uzu noóibo. Yar baade hát nombor maze corot óilde ki, gaar maze eén ekkán cis no táka foribó, ze zaga gínore uzur maze dúa foribó, hé zaga gínor maze eén hodún cis no táka foribó, ziínor zoriya faní no foóñse. Masalan, manúic ókkole rong mare de, rong goille goi, rong asé, noóile manakir hoó de, nok palic hoó de, iín diye, ar noóite gele gaar maze hodúgga atha ogaira, yá noóile mombatti ogaira, gaar maze, átor maze, mukkór maze, ziín ziín dúa fore, éçe iín bazi táki faní no foóñse. Héndilla cis iín tákileyó uzu noóibo. Tóile hámaha iínore ezala goríyaré, iínore hótom goríyaré, tói baade uzu gora foribó. Tóile báiyain, añára mot hotá zanilam de ki, uzu banaibálla buliyaré hodún corot asé, musolman ówa foribó, aqal táka foribó, tamyiz táka foribó, niyot táka foribó, niyotoré sóiyi goríyaré niyot goijjé de héndilla ówa foribó, faní baade pak faní fa foribó, ziínor zoriya paki hásil gorí fare, faní híin mubah ówa foribó, gaar maze ze zaga hámaha uzur maze dúa fore, híinor maze ze cize faníre mana gore, héen cis no táka foribó, héen cis no táka foribó. Te Allah tabaraka wa taalaye añáráre ze hotágin fúinni, iín loi amol goríbolla toufik douk. Yar baade báiyain, udur mazé bismillah foron. Bismillah cúruttún de asé, uzu goríbar cómot mazé bismillah hoiyaré uzure cúru goron. Baade ulama ókkole yiánore de asé wajib buli hoiyé bismillah hoón. Ar baázi ulama ókkole sunnot hoiye, lekin zedún duniyar maze ulama ókkol asé, beggúne hoódde ki bismillah hoón yián mocru fi bidayatil wudu. Yar baade Allah tabaraka wa taala ye añárare uzu gorí aiccé maze e ze aza ókkol dibálla hoiye, ín kiyólla dibálla hoiye, mu dibálla hoiye, át dibálla hoiye, matare musá goitté hoiye, théngore dito hoiye, ín kiyólla hoiye, te Allahu alam, yiánor hékmot Allaye zane. Lekin baázi ulama ókkole kissú boyan goijjé de ki, guná hamaibálla buliyare, manúic ókkole guná hamaibálla buliyare, zodi saá de óile, guná goríbolla saá de óile, e ze aza ókkol dibálla hoiye, ín hoóde zoldi goríyare gunár maze lagi zai fare. Allahu alam, e hétolla buli zaga ínore dibálla hoiye, e zaga ínore gunáttun fak goríbolla buliyare, gunáttun saf goríbolla buliyare, Allah tabaraka wa taala nizor bandare amor goijjé. Allahu alam, hétolla yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame añárare ki hoito hoiye, uzu gorónor fore, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين. En hoiyar dua goitto hoiye. Tóile imanoró tojdid gorá. Buzá zadde yián to Allah tabaraka wa taala ye añárare aza ín dito hoiye de kiyólla, añárattu guná hata ziín ó, iínottún añárare fak gorí ar Allar ebadot zoma goríbolla, ar ze aza ókkol gaar maze asé, toratori gunár maze za, iínore ki goríbolla, fak goríbolla, Allahu alam. Yar baade Allah tabaraka wa taala ye udur maze hukum goijjé de uzu goríbolla musolmanore, mumin banda ókkolore, يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة. Kiyólla, Allar nobi hoiyé de, ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. Udur uore táke de hone, mumin banda ókkole táke de. Tóile báiyain, añára de asé, e foroz cíkilam, curut cíkilam, ehón udur maze hodún sunnot asé. Udur maze hodún sunnot asé, e sunnottún zani loi, Allaye añára onora beggúnore sóhi bábe uzu goríbolla toufik douk. Uzu cúndor gorí gorí, udur zibá ajor asé, ajor ín faibolla buliyare toufik douk. Ze honó uggwá maincé cúndor gorí uzu goijjé, bála gorí, isbagul wudu, Rosul sallallahu alaihi wasallam zeén gorí uzu gorá goijjé, héndilla gorí uzu goijjé de óile, manúic ókkolottún ahéri fanir zibá kotara átottún fori zaibo goi, ahéri fúça, híbar fúañr uore guná ókkol zori zagói buli hoiyé. Híyar baade ze honó uggwá maincé cúndor gorí bála gorí uzu banaiyé, Allar nobi zeén gorí uzu banaiyé, héen gorí, sóhi hádisor maze asé. Te manúic íballa buli Allah tabaraka wa taala jonnotor añcthoán doroza beggún kúli dibo, ziyántu mone hoó yíantu goríbolla. Beci fozilot hétolla báiyain, uzure cúndor gorí goríba, zendilla Kuran hádisor maze wared óiye endilla. Tóile udur maze sunnot óiye de ki gorón? Miswak gorón. Udur maze sunnot óiye de ki? Miswak gorón. Miswak gorí ar uzu gorón, yián de beci behétor ciz. Yar agottú miswakor hondilla fozilot asé, yián onoráre boyan goijjí. Miswak hoó de híbar zoriya nizor zuban fak ó, Allah tabaraka wa taala razi ó. Yar baade dunú hátore kaffain, hátor de asé, kof inore duon, hátor kof hoilé hátor diya giya asé, uoror gira asé, hátor kof iyanore de asé ki gorón, tinbar foijjonto dúi felon. Uzu banaibattú, uzu banaibar age zaga iyanore tinbar foijjonto dúi felon. Kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé hádis corifor maze, Allar nobiye iín dúiyare nizor ummotore deháiye tolla buli. Yar baade tin nombor sunnot óiye de, uzu banaibar somot foila cúrur maze ki gorón? Kuli gorón, yar baade nakor maze faní don. Yiáno sunnot tortib. Foila cúrur maze kuli gora foribo, yar baade nakor maze faní diya foribo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame endilla gorí nizor ummotore goríyare deháiye de tolla. Yar baade من سنن الوضوء, manúic ókkolottu dari asé, dari inore ki gorón, hílal goríyare eçe faní, uzu banaibar somot dari inore engori engori hílal gorón, eçe oñl gola diyare bizon. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore goríyare deháiye de tolla. Yar baade uzur maze sunnot óiye de ki hoilé báiyain, aró sunnot asé de ki, denda hottú cúru gorón, denda hottú, den átottún cúru gorón. Den átottú cúru goríyare uzu banon. Te yar baade ya ikhwani, uzu banaibar somot maze uzu to ekbar dúilam, duibar, tinbar duon, yiáno sunnot. Duibar, tinbar duon, yián sunnot. Zodi tinbar tún beci dóile, yián sóhi no óibo, yián tajawuz óibo, tinbar tún beci no goríyum. Ar faní zedún fela foré, edún felon, yar tún beci no felon. Zedún faní fela foré, edún felon, zedún zorurot asé, edún felon. Kiyólla beci gorí esraf goródde óile, ekkán Allar ebadotor maze, yián de asé, gair munasib. Tóile ya ikhwani wa ahbabi al keram, ar uzu banaibar somot maze, uzu zodi añárattu uzu bana foredde zaga óile yó, hodún maincé foóirottú uzu bana, ar hodún maincé hóudottú uzu bana. Te ar hodún maincé de asé, maksalattú uzu banaibolla zaga asé, yiántu bana. Ar hodún maincé meçir maze boiyare bana. Tóile boibar somot maze ekkán saf zagar maze bowa foribo, usol zagar maze boiyon, gaar maze citta gorí no fare de, héndilla zagar maze boiyon, héndilla goríyare uzu banon. Hás gorí uzu banaibar somot añárattu niyotore sóhi gora foribo, kiyólla añára ibá ebadot goríbolla buli ar niyot gorí de, Allar nobi hoiyé de, sallallahu alaihi wasallam, "إنما الأعمال بالنيات، إنما الأعمال بالنيات", amal kobul on no on, yián niyotor uore darmodar. Zodi añára niyotoré sóiyi no gorí de uzu banaibar cómot maze, ebadot goríbolla, nomaz foríbolla, zodi niyot no gorí de óile tuáñde faki hásil no óibo. Íba loi tuñí oinno moksódolla goijjó de, moksód yián hásil óibo de. Etolla cúndor gorí niyot gorí añára uzu goríyum, uzu hoódde íba fuain céndoré cíkaiyum, añára cíkiyum, ar báiyoré cíkaiyum. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnoré cíkibolla, cíkaibolla toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.